Shalom. Selamat lemai menyadi dalam Tuhan Jesus. Baka selama mega kitai gempuru baru lemai tu. Kitai ke atur kitai ke lama tu. Ni ku aku ke dulu hari tu hari dua nyin kemari kitai jalan enda betemu nyadi dalam Tuhan Jesus. Lelengau mati kitai pengan diri. Lama enda peda jaku selalu kitai nerima ngamin-ngamin ke pangan diri meri jaku Tuhan meransang pangan diri tang kitai lalu peda ulih mega ngelumu baka ke sama. Puji ke nama Tuhan kitai bisi chara kena kitai bekunsi belajar ke jaku Tuhan enggau pangan diri baka ke lemai hari dua lemai hari lima. Lebih agi baka ke hari Minggu endang sentiasa digaga kitai program online kitai menyadi dalam Tuhan Jesus. Ok enda masa jam lemai tu menyadi kitai dulu meda ba kisah para rasul bai ku iku Tuhan malam tu kena kitai belajar kisah para rasul surat pasal kerja rasul Bagi kelapan ayat keempat ngagai ayat 35. Surat pasal Kereja Rasul bagi lapan ari ayat empat ngagai ayat 12. Nya bacha kitai lemai tu dulu. Nama kita macha. Ba tajuk iya Berita Manah Ditusui di Samaria. Sida ke pambar pendiau bejalai ari endur siti ngagai endur siti nusui Berita Manah. Philip mupuk ngagai nengeri Samaria lalu nusui pasal Kristus ngagai orang dia. Lalu semua orang mayuh deka keran mendingka utai ti disebut Philip. Lebuh sida ninga iya sereta meda kereja ajih ti dikereja iya, laban roh ti jai nganjung pansut. Ari mayuh orang ke dirasuk antu lalu mayuh orang ke mati tubuh tauka enda ulih bejalai digeraika. Nya alai orang dalam nengeri nya balat amat gaga. Nyadi di nengeri nya bisi orang siku ke benama Simon. Iya lama udah ngereja pengawa keramat ti ngasuh orang di Samaria balat gali ati lalu madahka diri orang ke bekuasa. Semua orang ke nengeri nya orang ke kaya enggau orang ke seranta. Ba keran ending ke iya, ku sida, Iya tu kuasa Allah Taala ti dikumbai Kuasa ti Besai. Lalu sida keran mendingka iya laban sida lama udah balat alit ati meda kereja keramat ti digaga iya. Tang lebuh sida ngarapka pesan ti ditusui Philip pasal Berita Manah Perintah Allah Taala enggau pasal nama Jesus Kristus, sida lalu dibaptisa. Enggau lelaki enggau indu. Ka naka nya menyadi dalam Tuhan Jesus. Kena lemai tu jadi ba jaku Tuhan ti dikunsi malam tu. Tauka lemai tu mai iya ngagai tajuk. Kumbai kitai nya tadi mensia ti nyadi perengka Allah Taala tauka orang ke dikena Allah Taala. Tang wak ke nyemetak agi nya mensia ti nyadi perengka Allah Taala. Nya tajuk iya kitai belajar meh tu. Aram kitai besampi dulu. Allah Taala Apai kami di serega. Semua puji mulia kami beri ke nuan. Tengah pemanah nuan ti dah ditemu kami pai kami. Ti di karap ke kami, ti di kerindu ke kami, ti ditemu kami ari anak nuan Jesus Kristus ti udah nurun ke dunya tu lalu nebus kami mati di kayu regang ngelepas ke semua Pemedis pemerinsa kami kena penyalah enggau dosa kami. Meri kami pengidup ti baru dalam Jesus Kristus. Terima kasih Apai malam tu ke nuan sekali agi ngiring kami meri kami penemu meri kami. Enggau awakka kami ulih nyidi leka jaku ti ditusui dalam Bup Kudus Nuan ngambi kami mereti lalu nyadi kepala ke ajar pengidup kami sereta meri berekat kami dalam semua pengawa ke dikereja kami ti melayan Nuan ti ngereja pengawa ti nyadi ke perengka Nuan munyi ke udah dibacha kami tadi. Terima kasih Apai. Terima kasih Roh Kudus. Terima kasih Jesus. Tolong sampai kami minta semua tu di dalam nama Jesus Kristus Tuhan. Selamat kepada kami. Amin. Eh? Jadi dalam Tuhan Jesus, Belum aku kita sama nemu kita orang Kristian. Kadang-kadang pansut dalam pengidup kita siku-siku bisi ngembuan pengerindu ti deka ngereja pengawa ka Tuhan. Deka ngereja pengawa nyadi pelayan di gerija, mung jaku baka nyadi pastor, nyadi deacon, nyadi tuai-tuai, sida ti laki indu, laki nembiak. Mayuh bagi dalam dalam gerija kitai meh pengawa kena kitai ngereja pengawa ke Tuhan. Baka ba kelumpuk kitai enggau ba mayuh endur tai bukai meh ngibah ke disebut ditu. Kitai semua nemu chara kitai di gerija diatu. Melayan pangan diri, melayan orang bukai di gerija tauka di luar gerija. Taja pia menyadi dalam Tuhan Jesus mayuh enda kitai bedau tak amat besedia tang leman ati enda deka ngereja pengawa Tuhan. Ari nya tadi menyadi aaa kitai sama-sama udah ngasai utai ti beketu nya ba pengidup baka pengidup diri empu mah laban kitai sama nemu keterubah iya ngereja pengawa asai ake lanchar kitai tang nyau kamu kelama kitai bisi ngasai kediri bisi pengelemi asai ti reju asai ti enda tentu tulih. Pengasil laban mayuh tegal meh tadi. Tauka persoalan dia tauka kebuah. Kadang-kadang kitai ninga komen orang bukai ti enda tentu meransang ati kitai mayuh chara bukai ti ngasuh ati kitai enda berapa rindu agi ngereja pengawa ke Tuhan. Nya sigi amat nya kitai ngasai diri empu aku laban udah ngasai utai tu. Meda umur iya udah tuai tu mayuh chara udah dipansa udah udah ditesa ngereja pengawa Tuhan tu. Tang apai bulih buat laban kitai enda engka laban ati kitai enda udah arap laban pengidup kitai enda udah pulai ngagai Tuhan. Kitai enda ulih rari tang keni aja kitai didinga tua bantah tu nya muji tu nya ni ku kitai ngadu iya pengidup kitai meh nya. Endang sigi baka kitai ngereja pengawa Tuhan tu. Laban kitai enda udah nyadi perengka iya, enda udah nyadi alat iya. Kereja aja pengawa kitai ke nyadi perengka Tuhan. Jalai ari teks ke udah dibacha kita tadi menyadi, kitai belajarka ari pengawa sereta orang ti melayan atau orang ti ngereja pengawa ke dikena Tuhan rambau maya tu kelia. Kitai meda ba cherita tu siku orang ke dikena Tuhan ke benama Philip tauka Pelipus ba jaku bahasa. Iya ngereja pengawa nginjil berita berita manah tu. Taja pia kitai tetemuka mayuh chara gaya tauka syarat ti patut dititihka enti kitai deka nyadi perengka ke dikena Allah Taala ngereja pengawa iya ba dunya tu. Kita udah sama nemu bebendar kita menyadi pabila kita udah melayan Tuhan di gerija tauka ni aja pengawa kitai. Nadai milih nama-nama bagi pengawa kitai ti gerija kitai gendang nitihka nama gift kitai pemeri kitai ari Allah Taala. Kitai ngereja iya tang ari kitai ngereja nya tadi mayuh amat. Utai ka di temu tua. Keni ku chara tua tau ngereja pengawa Tuhan tu. Kitai enda ulih ngereja tu tau bejalai tau lalu menderita ke bejaku ngapa. Enda tau enda nemu ka asal Tuhan kitai tu. Sapa iya. Sapa ke disembah kitai tu nya. Nya lah kitai tadi enda tau enda belajar ke utai nya ari pun nya baru kitai ti ulih berita ke berita manah tu ngagai dini-dini endur kitai ka ngereja iya. Nya alai dalam pelajar kita lemai tu. berengkah ba keterubah iya chara orang ti kena nyadika perengka Allah Taala iya nya mensia biasa bah. Baka aku tu baka kita nya menyadi kitai tu orang biasa aja. Peda kitai ba tentang kisah para rasul ba aaa surat tu tadi ba bagi kelima eh bagi kelapan aaa ayat ti kelima. Pelip tauka pelipus orang biasa baka kitai tu mega tudah tuai. Iya ukai siku ari murid Jesus tu. Filipus tu tauka Philip tu orang baka kitai. Enda iya orang biasa aja. Nya alai disebut mega dalam pelajar kita ba bup Lukas tauka Luke 6 ayat 12 ngagai 16 nya becherita tentang orang ti nginjil nya tadi. Nya alai ba bup James mega ba enta nyebut ba ayat ba pasal lima bagian lima ayat 17. Bala sida nabi kelia Elijah, Elia, nabi besai tu sebaka enggau kitai mega sida nya. Tang sida iya diberi kuasa tegal iya ti nyadi perengka Allah Taala. Tuhan Jesus pen baka kitai mega. Iya sebaka mensia kitai. Kenya mega iya ngereja pengawa baka kereja kitai mega. Tang iya endang nyadi perengka Allah Taala. Nurun ke dunya tu ngereja pengawa nyadi penyamat kitai mensia. Nya kelebih iya nya. Nya alai Rasul Paul madahka kitai ga sapa ga Jesus nya ti dibandingka enggau kitai tu. Ti meda ba bup Hebrew tauka Ibrani empat ayat 15. Iya nurun ke dunya tu ngereja pengawa diasuh Apai iya nyelamatka kitai semua tu tadi. Nya keterubah iya tadi chara tauka syarat kitai ke nyadi perengka Allah Taala. Jalai kedua iya lah tala ngena mensia mega ti ngembuan pengarap. Mesti ke bisi keimanan iya lalu ngena ba ati Tuhan. Orang ti dikerindu ke deka ke Tuhan laban iya nemu tetiap iku kitai nama kitai sapa kitai tu. Nya alai iya nemu bagi ni orang patut dikena iya, ni orang ke deka diati iya. Iya meh kena iya baka sida Philip tu tadi. Ba ayat Bagi keenam, Kisah Para Rasul bagi keenam ayat keti ayat ketiga. Philip endang patut ba ati Tuhan. Reti nya bekenan ba ati Tuhan laban iya deka diiring ulih kuasa Roh Kudus. Ditu laban dian kitai enggau kitai kemaya hari tu. Enti kitai nya ngati diri ngereja pengawa tu enda ulih. Kitai enda bisi orang nulung kitai. Udah dijanji Allah Taala enggau kitai ba kitai udah nyadi orang Kristian, kitai udah nyadi anak Allah Taala, kitai udah nyadi penginjil, kitai udah nyadi pelayan Tuhan, kitai udah nyadi perengka Iya. Kitai enda ulih ngereja pengawa tu peneka ati diri empu tang kitai mesti ka ngena kuasa Iya. Iya nya diiring ulih kuasa Roh Kudus Iya. Nya alai Philip orang ti patut ba ati Allah Taala, ba ati Tuhan. Laban tegal ari pengasi iya. Nya siti syarat. Nyadi orang ti penurut tuo pun patut bekenya mega menyadi. Ba cherita kisah bala rasul tu mayuh amat kitai meda chara sida Philip enggau sida bukai ke ngeberita ke berita Injil tu. Nya alai cherita Philip enggau Peter selalu dipelajar ke kitai ngelama tu dipeda kitai chara sida iya ngereja pengawa nyadi perengka Tuhan tu. Nya alai ba Kisah Para Rasul lapan ayat 30 ngagai 31 kitai meda Philip tu chukup mereti sereta nemu jaku Tuhan iya hafal bendar ke firman Tuhan tu. Nya alai dia siti iya utai ke pemadu manah ba pengidup iya. Nya alai kitai pun patut bekenya mega. Enda tak sebarang nyebut jaku ngapa tang kitai mesti ka nitihka jaku Allah Taala ke diperitaka kitai nya ari Bup Kudus. Ba satu Timoti tiga ayat dua, perengka Tuhan patut ngembuan pendiau ti badas, ku iya dia. Pendiau ti dipebasaka, mayuh pengidup ti menyana, bepenemu sereta tau ngajar orang. Reti nya menyadi, Allah Taala endang deka ngena mensia ti patut ba ati iya bekenan ba ati Tuhan. Laban iya bisi penemu ti endang Patut kena iya ngereja pengawa nya laban Allah Taala enda bisi enggau iya. Lalu nemu enti kitai nya salah pimpin, salah jalai, salah iring. Ti nadai orang ngiring keni ku tua tesat ngetu ne nyadi nyadi barang endur tua bejalai tauka utai ke sebut tua ti tang laban tua tu tadi enda bisi Tuhan enggau. Baka sida tu, baka sida Philip, sida Petrus, sida Peter tu. Roh Kudus Tuhan. sentiasa nulung sida ngereja pengawa ke nyadi perengka Tuhan. Dalam nyadi dalam Tuhan Jesus, kitai mensia enggau mayuh amat chara ke dikena ngereja pengawa ke Tuhan. Ba duit kitai ngena iya. Ba pemisi kitai, kitai ngena iya. Dalam ba pangkat kitai, kitai ngena iya. Ba pengawa ba dunya tu kitai ngena ngereja pengawa Tuhan. Laban kadang-kadang kitai tu enggai enda ditemu orang nama wang tu selalu gawa ditu. Nyadi iya tu selalu ngereja pengawa ke Tuhan. Nya utai ke ditusui kitai ngagai orang laban ti enda pia sapa orang ngelala deh. Orang enda tunda nemu sapa hari ni penatai tua hari gerija ni. Dini tua udah gawa sambil gawa ke Tuhan ga. Gawa ke ba dunya tu gawa ba perintah tang gawa ga ke Tuhan ga. Dia orang meda gaya kitai nya tadi. Endang orang ti rajin, endang orang ti patut dikena Tuhan ngereja pengawa. Laban ari gaya tua ukai semina kereja kediri empu, ukai ngulih pengelantang penyenang lalu mai semengat-semengat jiwa-jiwa ke tesat ngagai Tuhan. Nya ke dikerindu Tuhan ba pengidup kitai, ba pengidup orang ti bekinyau tadi. Nya lalu tala ngena orang ti patut ba ati iya, kenan ba ati iya. Mayuh pengawa ba cherita ba cherita ba Bup Kudus kitai beratika nabi-nabi kelia laban kitai nemu sida nya dikena Tuhan ngaduka pengidup bansa sida iya maya nya ti udah merinsa tauka udah bedalah diserang tauka udah nama ti bedalah dia Allah Taala ngena orang ti bisi bekenan ba ati iya lalu milih sida iya nyadi nabi. Baka kitai meda Nabi Ezekiel, Nabi Isaiah dan sebagainya. Bisi mega dalam Bup Kudus tu. Jalai aku ngambi chunto mayuh bentang Nabi Ezekiel. Iya tadi dikena Tuhan ba nyadika perengka iya lalu mayuh amat utai nyadi ba pengawa Ezekiel tu tadi. Bukan semina nyadi nabi tang iya mega nyadi dijaga ku orang. Nama reti nya? Baka penyaga mensia meh tadi security ti diatu. Tang dia Bup Kudus nya madahka dijaga. Ba bup Bahasa Melayu pun nyadi penjaga. Pengawa Nabi Ezekiel tu tadi. Nyadi iya tadi gawa ke bansa iya. Lalu nulung lalu ngadu ke gerija, ngadu ke tempat tempat pendiau sida iya maya nya kelia. Lalu ngadu ke ngubah pendiau sida ti bedosa ngagai pemanah sereta niri ke baru rumah sembiang enggau sida gempuru. Nya pengawa Ezekiel maya nya. Laban bansa iya udah tusah amat ari dulu. Kita meda cherita nya. Nya alai kitai ngenang utai bukai tu kelimpang ke aku mimit. Kitai meda ba bup Lukas 22 tadi aaa ayat 39 ngagai 45 dia kitai beratika pengawa Tuhan Jesus empu mega. Nyadi teladan kitai ke idup diatu. Laban selalu kitai nyebut maya kitai ke nyadi kena Tuhan nyadi perengka iya. Selalu dalam lagu kitai pun bisi kitai ke nyadi seperti Jesus, aku ka baka Jesus. Enda iya amat. Tau lebih ari iya pengawa kereja kitai kemaya ditu. Maya kitai ninga berita orang ke dikena Tuhan seperusa dunya tu. Orang udah mati pun tau ga diidup iya. Mayuh ga baka nya bisi cherita kitai enda kitai ngumbai utai nya nadai laban enda udah disemayaka Allah Taala. Tuhan Jesus empu nyebut kita ulih ngena kuasa Tuhan. Baka ngi aku lalu tauka lebih ari ngi aku ku iya diau. Nya alai pejalai kitai enda tunda dipeda kitai kini ketunga kitai. Ti kitai nya sebaka enggau Jesus. Kitai tadi bejalai lalu ke menua ti dituju kitai nya ke serega. Kitai baka Jesus. Nya alai kitai enda tunda nemu cherita bala Bup Kudus tu baka ni ka orang ke dulu-dulu kelia bala sida nabi, bala sida rasul. Utai ke dibacha kitai ari Bup Kudus tu nyadika perengka Tuhan. Nya alai aku suah ngingatka bisi lagu rohani tadi uhh Tauka aku nuan seperti kati nama lagu nya. Seperti Jesus ke kitai tadi. Nya tadi ngenang ka pengerindu ati kitai ke Jesus ti udah nyadi juruselamat kitai. Nya ku reti kitai tu tadi. Ba pengidup kitai kemaya hari tu. Kitai ke ka nyadi pelayan Tuhan nyadi perintah Tuhan. Amat kitai siku-siku menyadi enda sebaka pemeri diberi iya tang kitai ngereja pengawa Tu tadi lebuh kitai tu nyadi alat Tuhan. Salah meh jaku bisi nya nyadi skru deriba, bisi nya nyadi tukul. Ti nyadi tukul bala enda empa ti udah padu pan pangkong sekali. Kurang meh tudah ke nyadi skru deriba tang ulih agi iya masuk masuk ke skru dini dini endur ti udah nyengeru ke nya. Pia ke ngagai perengka ke kena Tuhan tu mayuh amat. Ukai kita meda perengka tu bepanggai disuh kita ba besi aja ditu mensia, jelu tauka baka nya dikena Tuhan mega. Ngagai kitai enda ulih nyangka nama utai ke patut aaa meda kitai ari segi pemeri siku-siku. Jadi kitai meda ba tiga pekara mega pengidup Tuhan Jesus ti patut nyadika teladan kitai. Pengidup rohani kitai kelebih agi. Beteladanka Jesus ti selalu besampi nya siti chara peribadi kitai nyadi peribadi Jesus ti sebut ku tadi nya ba Lukas 22 ayat 39 tu. Jesus enda kala ninggalka pengawa ke besampi. Besampi, besampi, besampi. Nya kitai nama orang ninga ngajar kitai ketawa kitai lebuh kitai ninga orang meri Nya kitai ka makai ke besampi ke, bira besampi ke. Kini tunga kitai dini dini endur pengawa kitai besampi ka tinduk besampi. Nyau geli ati kitai ninga jaku ajar kitai sebentar eh. Nya meh iya pengabis iya semua kitai nya ka tinduk makai ka nyuap kitai besampi jeru. Jesus pengawa iya tadi endang nunga Apai ke di serega. Tak kala ninggal besampi. Besampi belama. Kita meda kerita iya mega bisi betemu kitai ba Matthew, Matias enam ayat enam. Nyadi bala sida nabi sebaka mega sama-sama tau nyadi teladan kitai ba Bup Kudus baka sida Nabi Daniel, sida Nabi David, Nabi Daud tauka bala sida Rasul Petrus, Rasul Paulus empu. Semua orang tu tadi endang nyadi teladan kitai. Beteladan ke Tuhan Jesus ti besembiang ba rumah gempuru tauka Bait Allah. Nya chara Jesus ti rindu ba balai gempuru. Laban balai gempuru nya madi endur ti dikerinduka kitai nyadi maya hari tu. Ke nya mega Tuhan Jesus rindu ke balai gempuru. Jadi diatu gerija meh endur kitai begempuru. Nyadi bala sida nabi semua tau nyadi teladan kitai. Baka sida peda sebut ku tadi sida Petrus, sida Yohanes. Nya alai gerija ti keterubah kelia nyadi dalam Tuhan Jesus. Kitai macha ari Kisah Para Rasul dua ayat 46. Endang iya bala sida tu tadi ngereja pengawa endang ngemansangka gerija sida tinggal sida ti kelalu balat besampi. Rasul Paulus ngajar kitai enda ngasuh kitai ninggalka gempuru. Nya siti ti kena tanda dikingatka tuan. Nyadi diatu tusah mimit ke kitai ka begempuru. Udah enam bulan udah kitai ti nadai gempuru keti asai deh. Enggai iya bisi asai ba kitai. Lelengau meh kitai pangan diri. Kadang-kadang enda ingat ke mua pangan diri. Kadang bejalai kitai chawil diri belakang tudah aki. Enta pangan iya, oh bala sida uchu, biar meh uchu ku aku ngena ngelala aki. Ku pansa lebuh kitai bepampung mulut enda enda tetau orang ngelala kitai ketuai. Kadang-kadang betemu bala sida uchu bala sida anak da kedai. Ai aki ku orang ngangau ke alu ku aku. Makai meh kitai ba kedai tu ngiga endur. Bepampung mulut nya tadi. Dini enda deh. Kenyang lah tadi menyadi nama Tuhan Jesus. Laban Jesus madah iya ba surat uhh Masmur tauka ba bukai ba surat Masmur 84 ayat 11 tadi. Satu hari ba balai gempuru tauka ba gerija deka diupah. Upah besai ari seribu hari ba endur bukai. Keni ku nya dah. Ti kitai nyau diatu nyau kejau kejau sebala endur dini nadai ke baru gempuru kitai. Nadai da kitai nemu ngasai kitai bisi upah enggau datang. Lebuh kitai begempuru di gerija kitai udah ngasai ke utai ti chukup amat kitai diberkat Tuhan. Pulai kitai nyikang ari meh gerija kitai lalu ingat ke diri Tuhan nyereta kitai lalu bulih berkat ari iya penyamai asai tubuh kitai. Asai tubuh kitai asai penyenang ngelantang kitai ti laban kitai udah berandau enggau Tuhan udah ninga ke jaku ajar iya udah sama-sama enggau pangan diri bekunsi ke pengerindu Tuhan ba kitai aaa ba pangan diri. Nya utai ti ngatur kitai ti enda tau nitih ke teladan ke diberi orang ba Bup Kudus ngagai kitai semua ari bala sida nabi ari bala sida rasul rasul Jesus. Beri Jesus empu udah madahka. Nyadi teladan kedua teladan ketiga. Ba Tuhan Jesus ba chara iya ngereja pengawa iya pelayanan iya ba mensia mayuh. Tu cherita enda udah temu kitai magang Jesus ngajar orang. Ba Mark sepuluh ayat satu udah beri cherita dia. Pelayanan meri orang makai. Tu siti ke pengawa Jesus patut diteladan kitai. Iya maya nya kelia meri lebih 5000 iku. Berapa iku utai dikena iya? Ruti. Berapa tuku ikan? Berapa iku? Kitai meda. Dia utai ti mimit tau nyadi enda nemu pemayuh teda lebih berapa bakul cherita nya. Aku ni pun nyebut ka kitai udah nemu nya magang. Sida nembiak sekula tanya kitai nya nemu amat sida cherita tu ti. Ngajar iya sereta meransang orang ti udah arap nyadi orang Kristian. Pengawa kitai mih diatu nyadi kitai ti ka amat bejalai ke rumah panjai bejalai enggau pangan diri lalu selalu Becherita ba peransang pangan diri ngagai pangan diri pengawa Tuhan ti udah meri kitai berekat meri kitai pengidup ti baru ari ke ngelama tu ke udah ngelayan kitai nya kitai mega di ngelayan orang nyadi pelayanan tu nyadi perengka Tuhan nya alai nya mah pengawa kitai ti nitihka kereja Jesus ngereja pengawa pelayanan ke mensia di dunya tu. Jalai ngereja pengawa manah tauka pengawa badas ba cherita orang Samaria. Tu siti mega teladan orang Samaria tu. Kadang-kadang kitai tadi deh temu ke utai ke enda patut dikereja kitai tang kitai ulih ngereja nya laban kitai nemu kitai bisi atur kitai bisi uhh nama nya jangka dalam ati kitai tadi endang kitai tulih ulih ngereja iya. Nya alai utai ke nya tadi nyadika pengawa ke manah peda orang. Laban kitai meda cherita orang Samaria tu tadi ti ngidup orang ke sakit, orang ke enda telih semua tadi enda merinsa, enda pedis. Tang mayuh kitai enda rajin ke nya, enda tulih ke pengawa tu tang baka ni ku kitai tau belajar ke pasal utai tu deh. Nya alai nitihka ajar pesan Jesus empu mega kitai mesti ka ngingat Laban nyadi dalam Tuhan Jesus, kitai nyebut pengawa kitai amat kitai pedis di dunya tu nyadi ke perengka Tuhan kadang-kadang baka beteri kadang-kadang suat iya nadai beteri agi dulu meli baru beteri baru ka nyadi kereja dikena kitai perengka kitai tadi. Kenya mega kitai mensia tu ke nyadi perengka Tuhan. Bisi maya tu enda ulih, bisi maya tu tu sakit, bisi maya tu tu tadi nama nya lemi, bisi maya tu tu tadi. Enda teperansang ne laban mih utai chara di dunya tu tau ngasuh kitai aaa nama nya lembau tauka mayuh utai bukai ti ngawa pengidup kitai ti belayan. Tang anang kitai enda ingat baka kitai ku ngereja pengawa Tuhan tu enda udah tetap bisi upah ke ukai kitai ti ngereja pengawa ti ngereja pemanah ke pengawa Tuhan tu. Tau kitai meda iya aaa bukti utai ke patut dikereja kitai lalu nama utai upah kitai. Laban Tuhan tu mega ukai semina taka ngena kita ti deka merekat ke tuo. Deka meri tuo peransang, meri tuo pengidup dalam pemanah kereja tuo. Kita meda ba bup Galatia enam ayat semilan tauka dua Tesalonika tiga ayat 13. Upah orang ti ngereja pengawa pemanah ba Tuhan endang bisi. Nya menyadi dalam Tuhan Jesus mai tu pelajar kitai laban aku Lengka aku munyi nya tadi tang awakka kitai sama-sama nemu mayuh macham perengka ti enggi Allah Taala. Semua utai ti digaga Iya enda nyadika perengka Iya. Dalam nyadi dalam Tuhan Jesus aku ngujung ka uhh kunchi kitai lemai tu taja nya mimit beratika siku-siku kitai sama-sama udah ngasaika diri empu nama bansa perengka Iya. Ba nuan, ba aku. Kati nuan nyadi tukul iya, nyadi chinso iya, apu ti nyadi chinso bala amat nya. Nama deh kedar ke nya lalu tumbang kayu tauka putus utai. Kenya meh Tuhan ngena kitai. Luar biasa kitai tu tadi. Amen. Ti Tuhan ngena nuan, luar biasa nuan. Luar biasa aku. Anang kitai enda ngalah mesti ka ngalah ka kuasa-kuasa iblis enggau setan kuasa dunya tu. Laban kitai enda udah diberi iya kuasa. Nya kuasa Tuhan, ke nya meh kuasa kitai. Dunya tu ke nyadi perintah Allah Taala. Nya alai nitihka siku-siku kitai. Allah Taala udah ngena kitai. Enda sebaka menyadi pengawa kitai tu enda amat sebut ku dulu tadi nadai sebaka. Kitai ka nemu gerija kitai bisi tuai, bisi chairman, bisi komiti, bisi uhh semua lah peringkat pengawa. Ba gerija nya endang utai diatur nitihka Gerija siti-siti ndai atur gerija ti buah ku nyebut bagi-bagi. Tang sebenar iya menyadi siti pengawa kitai ti nyadi penginjil tu tadi menyadi tu meh gaya iya. Perengka ti chukup maju ba ati Tuhan. Laban pengawa ba ditu udah nginjil semua orang ke ngiga berita ninga berita manah enda tau enda diambi Jesus Ruah iya, jiwa iya. Laban iya nemu jaku ke bai kitai tadi bisi kuasa. Ba berita manah tu ti ke didinga orang tu ti mai orang narit orang rindu orang ninga berita Jesus. Laban Jesus tu endang iya pengidup, endang iya utai ke manah patut diterima mensia ke bedau ngelala Tuhan. Nya alai menyadi dalam Tuhan Jesus, teladan tauka chunto kitai ke nyadi perengka udah nya tadi kitai tadi semua udah belajarka iya lalu meretika iya lalu ngingatka iya. Allah Taala enda semina ngena macam-macam perengka ke dikena iya. Taja kitai tu menyadi enda sebaka reti dalam pengidup siku-siku tang iya udah besemaya Allah Taala kitai seruran enggau kitai. Enda kitai mindah ari bilik kitai bisi ninga kitai. Laban iya enda udah besemaya diau enggau kitai dini endur kitai. Patah lagi ti kitai ben ngereja pengawa iya, kitai tetap bisi iya enggau kitai. Lalu meri kitai kuasa roh iya kena kitai ngereja iya. Nulung ngiring kitai ngereja semua pengawa ke diasuh iya ke dikereka iya laban semua ba kitai. Enda udah dikangau ke ba ba jaku suba, enda udah dikangau iya, enda udah di Pilih iya, dikena iya nyadika perengka iya selama-lama iya. Amen nya menyadi. Nya alai nya mah aaa naka jaku kunsi ku lemai tu enggau kitai baka kitai sama-sama ngingatka sapa kitai ke nyadi perengka Allah Taala. Aram kitai besampi. Ya Taala Apai kami ti di serega. Tuhan ti ditemu ditemu kami mina ari anak nuan Jesus Kristus ti udah nurun ku dunya tu nyadi juruselamat kami ti udah meri nyawa diri ketegal dosa kami lalu ngidupka kami ti arap. Terima kasih Tuhan lemai tu semua jaku nuan ti udah nyadi ke pengidup kami ti nyadi udah nyadi ke pemereti ati kami. Enda kami enda nemu diri tu nyadika perengka nuan. Nya alai Apai, besampi ke tiap-tiap iku kami ke udah nyadi perengka nuan tu diberi nuan kuasa mulia nuan. Baka dini-dini endur kami bejalai, dini-dini endur kami diau, dini-dini endur kami manah madahka berita manah nuan tu. Semua orang deka tetarit ati laban kami nemu pengerindu nuan ke ba kami ti diberi kami sama-sama bekunsi ke pengerindu kami ba orang ke dilawa kami. Dini endur kami ngereja pengawa nuan. Di gerija, di rumah panjai, di dini-dini endur ba rumah kediri-kediri dalam kampung Tuhan nuan enda tetap sereta kami ngiring kami nulung kami meri kami penemu meri kami penau kena kami ngemesaika perintah nuan di dunya tu. Terima kasih Jesus. Terima kasih Roh Kudus. Terima kasih ngagai nuan Apai. Tu besampi kami laban kami udah diberkat nuan lemai tu. Jadi kami minta besampi kami semua tu. Semina di dalam nama Jesus Kristus Tuhan Juruselamat serta Penebus kami. Amin. Haleluya.